Атте шанчӑклӑ тӗрев, ҫемье тыткӑчи. Ывӑлшӑн вӑл ырӑ тӗслӗх, хӗршӗн вара вӗрентекен вырӑнӗнче. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи те. Ҫулсеренех Раҫҫейре юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче ашшӗсен кунне палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри мухтавлӑ арсене регион ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Раҫҫей Федерацийӗнче ҫак уява 2016-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республики те тӗслӗхлӗ тата туслӑ ҫемьесемпе пуян. Вӗсен ҫирӗплӗхӗн никӗсне амӑшӗн таса та иксӗлми юратӑвӗпе, ашшӗн пысӑк яваплӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес ҫул регионти ашшӗсен канашӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Пысӑк ҫемье ятпа слет ирттерме палӑртать. Унта ахӑртнех ача ашшӗсем хутшӑнса пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ, воспитани парас ӗҫре тӗрлӗ мелсем тупӗҫ. Кун пирки республика ертӳҫине Олег Николаева Ашшӗсен канашӗн пайташӗсем уяв ячӗпе йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте пӗлтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗслӗхлӗ ашшӗсене чыслама Чӑваш Енре ҫӗнӗ «Атте» ятлӑ мухтав палли, патшалӑх наградине пуҫарасшӑн. Ҫак шухӑша та регион ертӳҫи ырларӗ. Атте кунне патшалӑх шайӗнче палӑртса ирттерни ачасене воспитани парас, ҫемье хаклӑхӗсене сыхласа хӑварнӑ ҫӗрте ашшӗсен тӳпине палӑртма, сумне ҫӗклеме те пӗлтерӗшлӗ.